بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: فصل في شروط القصر. Faslun, dhinèng panèka, panèka sèttong fasal, fi syurutil qasri, è dhâlem nerrangaghina bânnya'-bânnya' syarat ngosor solat. Fi syurutil qasri, è dhâlem nerrangaghina bânnya'-bânnya' syarat ngosor solat. Syurutul qasri sab'atun. Syurutul qasri, dhinèng bânnya'-bânnya' syaratta ngosor solat, sab'atun, panèka bâdâ pètto'. Sab'atun, panèka bâdâ pètto'. Dimangkèn nèka musannif bhâkal ajellasaghina tentang syarat-syarat ngosor solat. Seperti ampon maklum dâ' ghulâ bân sampèyan bahwasanya ngosor solat nèka, napa sè èkoca' ngosor? Sè èkoca' ngosor solat nèka solat sè pa' raka'at èpadhâddhi duwâ' raka'at. La nèka èkoca' ngosor solat. Biyasana sapakèt bân jama'. Fi qasris sholati wa jam'iha. Biyasana ghânèka nèng bab-bab sè bâdâ nèng fikih. Dhâddhi, salastarèna beliau, salastarèna musannif ka'dinto abahas tentang jama'. Bâdâ jama' takdim, jama' ta'khir. Mangkèn nèka musannif bhâkal ajellasaghina tentang kosor. Bân jama' nèka, di antara sabâb atau udhur orèng ajama' nèka kèng karna parjhâlânan, polè kèng karna sakè', kèng karna mator. Nah, nèka perbedaan ulama nèng ghânèka. Coma mon ngosor solat nèka, ngosor solat nèka udhurra parjhâlânan. Udhurra solat, udhurra napa? Sè pas ngaollèyaghi orèng nèka ngosor solat nèka parjhâlânan. Ayyakuna safaruhu marhalataini. Ayyakuna panèka kodhu bâdâ safaruhu ponapa parjhâlânanna orèng. Ayyakuna panèka kodhu bâdâ safaruhu ponapa parjhâlânanna orèng marhalataini panèka duwâ' marhalah. Dhâddhi sè partama, safar, jhân ghi' buru ngosor solat nèka ollè manabi sampèyan è dhâlem kabâdâ'ân parjhâlânan. Dhâddhi, mon sampèyan parappa'na ta' parjhâlânan, ta' ollè ngosor sampèyan. Ngosor solat nèka khusus nèng parjhâlânan. Mon bânnè kèng parjhâlânan, ghi' ta' ollè ngosor. Sampèyan bâdâ romana, ta' ollè ngosor solat sampèyan. Dhâddhi, harus parjhâlânan. La parjhâlânan nèka parjhâlânan jhâu napa semma'? Nah, dhâbuna musannif, safaruhu marhalataini. Parjhâlânan nèka duwâ' marhala, duwâ' marhala nèka jhâu. Karna mon èokor kalabân kilometer, korang lebbina duwâ' marhala nèka padâ bân 82 kilometer. Nah, nèka dhâbuna Taqrirat Sadidah. Nah, nèng kitab Taqrirat Sadidah sè èdhâbuwâghi bahwasanya safar tawil, sè maksod parjhâlânan jhâu, èngghi ka'dinto parjhâlânan sè menempuh 82 kilometer berlebih. Lebih ghânèka èkoca' parjhâlânan jhâu atau duwâ' marhalah sè maksod è ka'dinto. Atau mon èokor kalabân parjhâlânan soko nèka parjhâlânan 2 arè 2 malem. Mon ajhâlân soko. Tsumma qal, "Wa ayyakuna mubahan." Wa ayyakuna bân kodhu bâdâ. Arti maksodda ghi' buru. Misalkan sampèyan nèka dâri Madhurâ terro entar ka Sorbhâjâ misalkan. Bâ ollè ngosor. Èngghi tergantung dâri Madhurâna sampèyan. ya otomatis pon sampèyan mangkat dâri napa? Mangkat dâri kota Sumenep atau kota Pamekasan ghi jelas, jelas ollè ngosor sholat. Karena nèka lebbi dâri 82 kilometer. Ghi mon sampèyan berangkat dâri Suramadu, ya ta' ollè. Karena cè' semma'an, ta' dâpa' 82 kilometer. Wa ayyakuna mubahan. Wa ayyakuna bân kodhu bâdâ ponapa safar. Wa ayyakuna bân kodhu bâdâ ponapa ya safar. Mubahan panèka safar mubah. Safar sè ollè. Dhâddhi parjhâlânan ghânèka harus parjhâlânan sè ollè. Artèna bânnè parjhâlânan sè èharammaghi. Bânnè parjhâlânan ma'siyat. Dhâddhi mon parjhâlânan ma'siyat ghi ta' ollè. Misalkan entar ka Jakarta dâri Madhurâ, apa entar ka Jakarta? Adâ' dhâddhiyâ begal misalkan. Adhissa ghâmpang ajamret orèng misalkan. Adhissa ghâmpang matè orèng. Pas entar ka Jakarta kalabân niyat enga' ghânèka. Dhâddhi tojjhun nèka haram kan sanèka. Parjhâlânan nèka haram. Ma'siyat. Ma'siyat. Dhâddhi sompamana dhâggi' mangkat dâri Madhurâ, tojjhunna èngghi alakowa ma'siyat nèka ka Jakarta. Tinggal dâpa', dhâddhi mangkat dâri Madhurâ kalabân niyat enga' ghânèka. Tinggal dâpa' ka Sorbhâjâ, tabukka' atèna. Sè asalla niyat ama'siyat, pas èparèng hidayah sareng Allah, pas aobâ tojjhunna, "Oh, ma' dâ' iyâ engko' yâ," misalkan. Dinah engko' entar ka Jakarta, terro abisnisa, misalkan. Terro anu, misalkan, awal juwala, misalkan. Dan nèka tojjhunna laèn pon. Maka ghân dâpa' ka Sorbhâjâ nèka parjhâlânan èbitong polè. Dhâddhi, mon dâri Sorbhâjâ, mon ka Jakarta, oh, kan lebbi dâri 82 kilometer pon. Berarti ollè ngosor dhâggi'. Nah, karena as-safar napa, ngosor sholat nèka rukhsah. Bân kaidah nèka adhâbu, "Ar-rukhas la tunatu bil ma'asi." Bahwasanya rukhsah nèka ta' bisa èkaèttaghi kalabân ma'siyat. Orèng ma'siyat ta' ollè ngala' rukhsah. Wal ilmu bi jawazil qasri. Polè saradda ngosor, wal ilmu bân onèng bi jawazil qasri kalabân ollèna ngosor sholat. Bi jawazil qasri kalabân ollèna ngosor sholat. Dhâddhi ketika sampèyan ngosor sholat, onèng sampèyan jhâ' rèng ngosor sholat nè hokom ollè. Dhâddhi misalkan abhâjâng mangkat la orèng nèka ngosor sholat kabbhi. Iyâ, parjhâlânan nè ngosor. Lah, orèng ghânèka ta' onèng. Ta' onèng. Napa ollè ngosor napa ta' ollè, ngèlo' noro' sanèka. Ta' sah. Ngghi, ta' sah. Nah, nèka pentingnga orèng nèka ajhâr. Wa niyatul qasri indal ihram. Wa niyatul qasri bân usaha aniyat ngosor sholat indal ihram, ketika takbiratul ihram. Indal ihrami, ketika takbiratul ihram. Ketika sampèyan atakbiratul ihram, maka hadirkan niyat jhâ' sampèyan nèka ngosora sholat ghânèka. Dâremma carana niyat, usalli fardhadz dzuhri, misalkan dhuhur sè kosor. Usalli fardhadz dzuhri rak'ataini qasran lillahi ta'ala. Niyat kaulâ abhâjânga dhuhur dua raka'at, èkosor lillahi ta'ala. Nga' ghânèka niyatta. Èngghi niyat nèka bânnè dikatakan, bânnè dilafadzkan, tapè, napa ghi dihadirkan neng atèna. Karena tempatta niyat nèka neng atè, bânnè neng colo', bânnè neng lèsan. Wa an takuna sholatu rubaiyatan, wa an takuna bân kodhu bâdâ as-sholatu ponapa sholatta, As-sholatu ponapa sholat rubaiyatan panèka sè bhângsa empa' raka'at. Dhâddhi ta' sakabbhiyânna sholat nèka bisa kosor. Sè bisa èkosor namong sè bhângsa empa' raka'at. Enga' duhur, asar, isya. Nah, nèka sè bisa kosor. Nah, dhâddhi manabi maghrib ta' bisa kosor dhâddhi sèttong satengnga, ta' bisa. Nah, sobbhu ta' bisa kosor. Ta' bisa kosor dhâddhi sèttong raka'at, ta' bisa. Nèka pendapat sè mu'tamad. Wa dawamus safari ila tamamiha. Wa dawamus safari, bân langghengnga parjhâlânan, bâdâna parjhâlânan ila tamamiha sampè' sampornana sholat. Artèna, sampèyan dhâri atakbir sampè' sampèyan ngolok salam, ghânèka sampèyan harus bâdâ è dhâlem kabâdâ'ân musafir. Dhâddhi, misalkan satengngan sholatta nèka bâdâ neng parjhâlânan, la satengngan polè bâdâ neng tojjhuwân amponan sanèka. Maka wajib samporna'aghi dhâddhi dhuhur sè empa' raka'at. Nah, misalkan ghi. Anèka abhâjâng neng attas kapal. Nèka palèmana ka compo'. Palèmana ka compo'. Ngosor. Nah, compo'na bâdâ è ghir sèrèng. Bâdâ neng pantai seumpamana. Ghânèka ro' kapal, asolat, ghi, asolat. Solat dhuhur ngosor. Ghun ollè saraka'at, kapalla dâpa' ka dhin romana. Ah, ghânèka ghi' ta' marè asolat. Maka orèng ghânèka ta' bisa ngosor polè, pasan sanèka. Dhâddhi, samporna'aghi solat ghânèka, tapè èngghi dhâddhi dhuhur sè samporna. Ah, empa' raka'at sanèka. Ollè saraka'at èngghi tambâi tello raka'at sanèka. Alla yaqtadiya bimutimmin fi juz'in min sholatihi. Wa alla yaqtadiya. Wa alla yaqtadiya, bân kodhu ta' noro', ta' ma'mum, bimutimmin, kalabân orèng sè nyamporna'aghi raka'at, maksodda ta' ngosor. Fi juz'in, è dhâlem bâgiyân, min sholatihi, è dhâlem, min sholatihi, dhâri sholatta ya musafir, ya orèng sè ngosor ghânèka. Artèna, orèng mon terro ngosor sholat, ta' ollè ama'mum ka orèng sè ta' ngosor. Misalkan, ghulâ musafir. Ghi, entar ka Jakarta, dâpa' ka Semarang. Ghulâ abhâjâng. Abhâjângnga ngosora sholat, misalkan. Maka ghulâ ta' ollè ama'mum dhâggi' ka orèng sè abhâjâng dhuhur pa' raka'at, sè mutim, sè nyamporna'aghi sholatta. Dhâddhi, mon seumpamana ghulâ nèka dhâggi' ama'mum ka orèng sè asholat empa' raka'at, maka ghulâ wajib bhâjâng empa' raka'at kèya sanèka. Wajib itmam, wajib nyamporna'aghi. Pon, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.